Subscribe kaide sini channel no bell icon click kaide katal video nai tong na bagai. Shalcha khoroksha bikhari railway station no bikha thumui tongmani. Afro bobus kango khoroksha borok richum kaham kanjak. Tai rog rijak nugui o bikhari bini yago bikha shanna thangka. Puila bikha shanfuru o borok bono kunu shalia. Tai waisa shanfuru khai o borok bikhari no kutuk rikha. O borok bikhari no shaka. Angno bikhari khai nengana tamuranai bikhari o borok no shaka. Ang to bikhari si ang onek gorib ani yagono no rina bagai kunu kerei. Bikhari ni okok khnai o borok bikhari no shaka. Jodi neng kunu riwi semaya hangkai kunu tabo ta shandi. Okok shawi o borok train kawi thangpaikha. Kintu bikhari ni bokhorogo o borok ni kok habai thangka. Bikhari wansukha ang tamuriwi mano bikha namani bodla. Okok no wansuk tetei bo yang iyang nasikha. Lama kinar khumbu phang barjak no bonukha. O khumbu barno nugui bo wansukha. Jebono bikhari nai o borok rokno bo bodlawo khumbu bar barsha rinai hinai. Next in nisimi bo bikha thumna thangfurung khumbu bar kholit lang thangka. Buibono bikha rkhai bo bodlawo buino khum barsha rina shuru khaikya. Bono bikha rnai rokbo bini o tomung no nugui belai jajakha. Oma haike mangbo Delhi no buino khum riwi tongkha bikha rmani bodla. Koyekdin pore o tai ganang borok no botesha nukha. Bo o borok ni gana thangi shaka. Tinile no rina bagai ani yago khum tongung. O borok bini kok khnai bono bikha rkha bodlao bikhari bono khum barsha yafa rkha. Bikhari no tomung nugui jajagui o borok bikhari no shaka. Tabule neng lenden khanya rengkha. Tabule neng business khaimankha. Hनै okok shawi bo train kai thangpaikha. Bikhari bini okok khnai taisa wansungna start khaikya. Wansungmang bikhari train station ni bairo phaiui chiri khokte tei shaka. Ang bikhariya ang businessman se ang bo shalcha o borok haikai no ongui funuknai. Ang bo rang ganang ong funuknai ri kaham kan funuknai. Bini o chiri khokma nugui gana gini ni borok rok bono kobor hni wansukha. 6 month joratei o bikhari no kebo train station o nukliya. Bo bikha rok shanna failiya. 6 months pore o bikhari richum kaham kanjak tai rok rijak train station o phaikya. O borok bai taisa malaikha. Malai bo o borok no khulum tetei shakha ano sini khade. O borok bono sini manliya. Bikhari o borok no shaka. Ang u bikhari si seng first time malai furu eba puila malai furu neng ano furungkha bahai ke lenden khanyani. Second time malai furu ani wansungmung kotor khanya furungkha. Ang wansungmung kotor khai business khai tini ani khumni onek business kotor rengkha. O borok bini kok khnai belai jajakha. Seng o video o nukha jesini wansungmung no kotor khaikai seng life success khai mano. So wansungmung no jepurfano chikonta khaiding wansungmung no kotor khaiding. Tini ni video orono paikha kaham kai tongbaiding taisa malai nai sini next video.